Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat Termita dimanapun Anda berada, semoga semuanya dalam keadaan sehat walafiat dan juga senantiasa dalam pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Sahabat Termita, pagi ini saya ingin mengabarkan kembali dampak dari adanya cuaca buruk yang ada di Lombok, NTB dan sekitarnya. Dan kalau kita lihat di video ini terjadi di Tanjung Bias, Pantai Aigenit, ya. Nah, ini kita lihat dampak dari angin kencang disertai dengan hujan lebat dari kemarin sampai tadi malam hujannya. Dan kalau kita lihat nih anginnya masih kencang. Nah, ini kalau kita lihat tanah ini, pasir ini pasir sahabat Termita ya, di depan tempat-tempat penjualan kuliner Lombok ini pantai ya, pantai. Dan ini bisa kita lihat perubahan bentuk atau pasirnya, perubahan bentuk dari pasirnya. Nah, ini kita lihat pantainya, lautnya. Biasanya kalau ombak besar, nah seperti ini bentuknya sahabat Termita pasirnya ya. Jadi pasirnya itu sebagian tergerus ke bawah dan terbentuklah seperti apa yang kita lihat di video ini. Sekali lagi, ini kejadian kemarin, cuaca buruk dari kemarin sampai tadi malam, hujan lebat ya, disertai angin kencang. Dan di pantai ya, di pesisir pantai ombak besar sehingga mengakibatkan bentuk dari perubahan bentuk dari pasir tersebut. Nah, ini kejadian sekali lagi di pantai atau di Tanjung Bias, di Pantai Aigenit Karangpanas ya. Karena memang di sini salah satu tempat yang dimiliki oleh sepupu ya, untuk berjualan, menjual kuliner Lombok ya. Ya sahabat Termita, sekali lagi memang cuaca di akhir tahun ini memang kalau kita perhatikan ekstrim. Karena itu perlu kita selalu berhati-hati ya, perlu selalu melihat situasi dan kondisi agar nantinya kita bisa terhindar dari hal-hal yang tidak kita inginkan. Dan mudah-mudahan kita senantiasa selalu dalam pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Baiklah sahabat Termita, mungkin itu saja yang bisa saya sampaikan pada kesempatan kali ini. Mudah-mudahan info ini bermanfaat, dan juga tak lupa saya doakan kepada sahabat Termita semuanya yang senantiasa menonton video-video dari channel sahabat Termita. Semoga Allah selalu berikan kemudahan dalam segala urusannya, dilapangkan rezekinya, dilindungi dari berbagai macam bencana. Ya, masih berhutang, semoga Allah secepatnya melunaskan hutangnya. Yang belum menikah semoga secepatnya menikah, dan yang belum mendapatkan keturunan semoga secepatnya mendapatkan keturunan. Dan jangan lupa bantu channel ini untuk terus berkembang dengan cara subscribe, like, dan tekan tombol loncengnya, serta share ke media sosial lainnya jika video ini dianggap bermanfaat. Dan juga agar banyak yang tahu bahwa seperti inilah kondisi dan situasi yang ada di Tanjung Bias, Pantai Aigenit Karangpanas setelah diterpa angin kencang dan hujan lebat serta ombak besar. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.